O chini dukan siniya rok no dak teisa phunuk rwano. Da bo khe thanglai tonglaio. Komla bwthai thai tongmikha. Hi, angur bwthai. Mirinda ad, norok bo nang mano hwnwi phunukdi. Jotono no sari kaham, haino hai lamsok phiro norok ani kwtal vlog o. Hingke tini hingke sarik ni simi no vlog start wngkha, tangwi hingke ang phungo vlog khlai manliya, phungo duty o thangjak bagwi. Hingke tabuk phaiya koi, tak ni simi no vlog start. Hingke tabuk hingke to puri khailai tonglaio, tak saringo kisa chanani hinwi nai. Hingke ma bo dogano, bo to dogano tini ni dipor katliya bo dogan ni, koyekta ri sukjakna tongmani bagwi. Hingke oro bo tiffin rwinai dogano o puri sermani nono. Hingke norok nai tongdi vlog no paisa jora. Tabuk khe iko puri swlamwi tongo. Pura iko norom norom khai naithok naithok wng tongkha. Puri chasina hinwi tabuk diporo hwnkhe duty o thangphuru to mai to chai haikha twlangmani hwnkhe omo tabuk sarigo hwnkhe mo chasina hinwi nai ser tongjak iko. Sab ser tong nokno phunukgano iko. Wah! Oh my God! Wow! Mister ser tongo, kwsrang se bo. Tabuk hwnkhe mano rwina bagwi, dukan rwina bagwi eko dakha. Hwnkhe mui hwnkha hwnkhe, mui hwnkhe dukan chicken paina kha, hwnkhe omono tabuk rwigrana kota. Tiffin o dawi rwisina. Khe iko dogano thangwi rwigrana kho ang. Hwnkhe dogano iko rwinai masongo puri. Hwnkhe kisa haino berai bo hai sinai ta. Hwnkhe nok nai tongnai vlog no paisa jora. Da bo khe thanglai tonglaio. Nogo toka haino, sal da wng tong, hor da wng tong saimanya. Bara nongkhai aram nang ta nokbar sip sip. O chini dukan siniya rok no dak teisa phunuk rwano. O ayang o hwnkha khe. Iko ayang o khe post office goli hi hi. O jaga o no chini dukan. Iko. Tongni ang thaka. Ha, ka thango dugu. Ha? Bono. Tabuk khe sat saka o thang tongo. Nogo to kun khaina kwrwi tabuk seler haino tongnani hinkhe ba. Bagwi no sat saka o thang tongo. Haino kisa berai tongna hinwi be video rok kisa khainai nai tongo. Chini joba khum paitwmani swkango barna gas kobo barya huta omo tamo nosto sing thangla khibi rwgwna. Eko barya kho bara namo. Tulsiya banta. Ma moto. Nungdi. Tongo de. Mirinda ad. Norok bo nang mano hwnwi phunukdi. Nungwi bo. Fresh. O sato bo nungo tei tamle phunuk sinai. Daily se ang thanai vlog rok komo phunukjak o. Angur thai tongo. Nokno tabuk kaisa jinis phunukmani angur buphang de sini bai norok. Nokno angur buphang phunukmani ta. Biko. Hasoi oi angur buphang nai phide. Angur, angur. Hi ko angur bwthai. Tini first time ang live nugo angur bwthai. Angur, angur. Nai phidi. Angur buphang. Ko. Omo tamjani belai hai se ble. O buphang ba. Ko yang khai komla bwthai thai tongmikha. Ko. Second time tini o phol chana nai tongo, rambutan fruit. Tao chalai jago na. O swkang paiphuru khe thaisa se 100 ma rwo, tini khe tei kisa laikha. Chagrana. Ang khe to sakha adino tini hinkhe masung chanai. Jono thaisa ta chwng. Chai nai lai gana. Tabuk khai eko chana nai tonglaio, omo je like lichu hai, haiphano thogo omo mankheno kwtwi. Hinkhe tabuk hinkhe eko watermelon chana nai tonglaio. Tak sarigo hinkhe watermelon pai tongmani haile tini ni abo pura kwchak manjakha. Watermelon hinkhe ani favorite, hinkhe amo chalai tonglaina nai tonglaio tabuk, kwraui nalai tongo chalainai. Ani subscriber rok tei khe ani video nai tongnai rok sab sabo Durga Puja ri paibai kha, ano kisa comment khai sadi. Ang khe Durga Puja ri sima paiya kho taklai ni. Taklai khe tamjani kannani uansuk tongo. Town rogo bukun phano nongkhorya agini haini hai. Durga Puja ni ri rok hwnwi agi to, agi te chwrai phuru rogo hinkhe Durga Puja gana hinkhe no waisa no ri rok jiliki miliki khe han kari tonmaya da, dogan rogo bo ri rok kwbang kwbang sok paiya da, town rogo mall rogo bo. Taklai khe tamjani naini mani mo hai mo hai, ri rok bo paijaya kho, ri rok aswk ani same same mo hai nugo ta. Hinkhe online twi nana han tongma bo nahari tabuk tini se 4-5 tarik tam thangkha, hinkhe tei sokpaino sokpailiya online ni bo. Kunu sure kwrwi, kunu phano najakya kho. Taklai khe Durga Puja bwtwi jani no saimaliya. Tabuk hwnkhe eko tak horo ma omo hwnkha khe kaisa cherai bwsani ri order manjak supnani, hwnkha khe omo subui tongo. Shirt bai skirt khaijaknai obo eko risani, hinkhe omono sublai tonglaio tabuk horo. Hinkhe mano logi ri tongma ta bo saichung hinwi nai. Hinkhe ang khe ko tamo sanai chini o machine hinkhe kitchen o tonjak bwla. Hinkhe eko tabuk chwng kitchen no se yang ma khe ri subui tongkha ba ang khe logi ri tongo hinkhe rokoi tongna hinwi nai oro ri bo nakha.